Bruk diene Weedoag toom aundre Menschen heelen. Nu, ekj weet, jieda eena von ons, wie gonen derch daut Läwen en eene vefaulne Welt, un daut Weedoag, waut dise Welt en ons Läwen nenbrinjt, daut. Daut kunn sennen, daut Menschen jestorwen sent, ooda eent Trubbel mank de Ehe, mank de Famielje, mank de Frind. Daut kunn uk eent Trubbel sennen, wan daut kjemt bie Jelt ooda bie de Oabeit. Daut kunn uk eent Jesundheitstrubbel sennen. Doa sent veschiedne Dinja, waut Weedoag brinjen doonen en ons Läwen. Un soo waut ekj die well Moot toospräakjen vondoag es, wie woaren nich loten dise Weedoag to nuscht gonen. Wie woaren dise Weedoag brucken, toom aundre Menschen treesten un toom aundre Menschen heelen. Un wie seenen dit en 2. Korinta Kapitel 1, Varsch 4. Un daut sajcht: Gott treest ons en aul onse Trubbels. Soo kjenn wie aundre en äare Trubbels uk treesten. Wie treesten an met deselwje Troost, dän wie von Gott jekjräajen haben. Soo, dis Varsch, dee sajcht twee Dinja. Ieeschtens, Gott lat ons nich auleen en onse Trubbels ooda en onse Weedoag. Gott, dee deit ons treesten un hee jeit bie ons, wan wie derch schwoare Tieden gonen doonen. Oba dan sajcht et hia uk, wan wie aundre Menschen uk treesten en äare Trubbels. Un wie kjennen met deselwje Troost aundre Menschen heelen, es waut de Troost, waut wie jekjräajen haben von Gott. Un soo ekj well die Moot toospräakjen, wan du best derch eene schwoare Tiet jegonen, waut emma daut mucht sennen, du hast Weisheit jekjräajen un du best stoakja jeworden äwa dee Dinja, waut to die passieet sent em Läwen. Un du kaust dee Weisheit brucken, toom aundre Menschen heelen, waut veleicht derch daut selwje Dinkj gonen doonen. Un wie kjennen dee treesten, wie kjennen bie an gonen, wie kjennen met an roaren, wie kjennen met an lachen, un wie kjennen bloos bie an gonen un an treesten met dänselwjen Troost, waut Gott ons jejäft haft. Nu, dit jeit uk aun de aundre Wajch rom. Wie kjennen Menschen uk treesten, wan daut kjemt bie goode Dinja en ons Läwen. Veleicht hab wie jelieet, waut fa een Schaufen doa en Jeschaft, ooda waut fa een Schaufen doa en de Ehe, un wie kjennen aundre Menschen doamet uk heelen. Soo ekj well die Moot toospräakjen, halp aundre Menschen derch de Weedoag, waut du beläft hast en dien Läwen. Soo ekj well die Moot toospräakjen met disem Wuat. Wan du dis Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dis Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.